Pregunta riba un tema di locual ta e departamento di rijbewijzen. Ayera señor Thomas Ruiz, secretario di Vereniging Rijscholen Aruba, a trece padilanti cu nan ta sinti cu e maneho di BER ta hopi restringente, cu ta hasta kisas perhudica cierto hende cu tin problemanan di siña di logra haal nan rijbewijs. En anto purbando di haña oido di minister, minister a logra yega na un consensus cu nan? Si, mi a reuni den pasado na varios ocasion cu señor Tom Ruiz mes, pero cu demas miembronan tambe di su bestuur. Nos a splica nan full e maneho cu ta bay wordo hiba pa loke ta rijbewijzen. Esaki ta forma parti di e reorganisatie di cuerpo policial awor aki. Manera ta conoci, cuerpo policial ta dentro di un reorganisatie. E parti di rijbewijzen no lo cay, no lo bay cay mas bou di cuerpo policial, mirando cu esaki ta e manera cu ta wordo maneha tambe den practicamente tur otro paisnan den Reino, pero pafo di Reino tambe. Dus nos tambe ta escoge pa esaki, pa di e forma ey por tin mas capacidad available pa cuerpo policial, agentenan policial por echt haci e core business cu ta toca cuerpo policial. Kimen esaki tin un punto di atencion. Nos ta colaborando cu Hulanda, den e caso aki tambe CBR, pa nan duna nos e asistencia, specificamente riba parti di examens, riba parti di voorlichting y tur e diferente aspectonan aki. Men esaki ta desaroyonan cu ta ongoing keto bay.